熊本南警察署から感謝状が贈られたのは、藤アテュンさんやニラヌルマリサさんら、インドネシア出身の農業技能実習生5人です。飲まないコーヒーに大丈夫です、本当に。本当に？はい。なんか柔らかいわ。大丈夫ですよ。ほな言わんと私もせっかく助かったもんだけど、どっちが好きなんとってお願い。川に落ちた女性を協力し合って救助したインドネシアの技能実習生5人に森山警察署から感謝状が贈られました。Selama ini banyak orang mengira pekerja Indonesia di Jepang hanya datang untuk mencari nafkah. Namun kenyataannya, semakin banyak warga Jepang yang justru mengenal Indonesia dari sikap para pekerjanya. Di berbagai prefektur, nama pekerja Indonesia beberapa kali menjadi sorotan karena bukan hanya rajin bekerja, tetapi juga rela menolong orang asing tanpa mengharapkan imbalan. Bahkan beberapa di antaranya sampai menerima penghargaan resmi dari kepolisian Jepang karena aksi kemanusiaan yang mereka lakukan. Mulai dari menyelamatkan anak kecil yang terlantar di tengah malam, menggagalkan penipuan terhadap lansia, hingga mempertaruhkan keselamatan diri demi menolong korban tenggelam. Kisah-kisah seperti ini membuat banyak warga Jepang memberikan apresiasi kepada pekerja Indonesia. Di lingkungan kerja maupun kehidupan sehari-hari, keramahan, kepedulian, dan kebiasaan saling membantu yang dibawa para pekerja Indonesia menjadi kesan positif yang sering diceritakan kembali. Bagi masyarakat Jepang yang sangat menghargai kepedulian terhadap sesama, tindakan-tindakan tersebut dianggap sebagai contoh nyata nilai kemanusiaan. Di saat citra pekerja asing di berbagai negara sering diwarnai berita negatif, pekerja Indonesia justru beberapa kali menunjukkan bahwa kejujuran dan kepedulian dapat menjadi identitas yang membanggakan. Penghargaan yang mereka terima bukan sekadar piagam, tetapi menjadi bukti bahwa sikap baik mampu membangun kepercayaan lintas negara. Mereka datang ke Jepang untuk bekerja, tetapi melalui tindakan sederhana yang tulus. Mereka juga ikut membawa nama baik Indonesia di mata masyarakat Jepang. 川に落ちた女性を協力し合って救助したインドネシアの技能実習生5人に森山警察署から感謝状が贈られました。感謝状が贈られたのは竜王町にあるダイハツ工業滋賀工場に勤務するインドネシアからの技能実習生ヌルファジュリ・アグスティアンさんら5人です。5人は仕事が休みだった先月14日の午後1時半ごろ、安市内の安川で釣りを楽しんでいたところ、付近の橋の上から60代の女性がおよそ15メートル下の川に落ちるのを目撃しました。5人のうち3人がすぐに水深1メートルほどの川に入り、残りの2人は周辺の人に事情を告げるため奔走。110番通報を依頼するなど迅速な連携で女性を救助したということです。女性は腰の骨を折る重傷でしたが、命に別状はありませんでした。Perasaan saya yang pertama kaget, kemudian terus sontak saya langsung menolongnya gitu. Yang pertama saya merasa bahagia karena dia bisa terselamatkan juga dan merasa senang juga. Berbuat yang lebih baik lagi supaya kehidupan lebih berguna. Berusaha lebih baik lagi dari yang sebelumnya saja. Jadi perawat asal Indonesia itu digambarkan sebagai pahlawan untuk panti jompo di Jepang, di Hokkaido, dan sejumlah daerah rural ya. Yang mana mereka hampir tutup karena krisis perawat, dan ya dengan datangnya para pekerja atau perawat asal Indonesia ini membuat mereka bisa terus beroperasi ya, terutama daerah pelosok, apalagi di Jepang itu makin banyak populasi tua ya kan. Di Jepang, para ibu-ibu dibuat kagum dengan kebiasaan sederhana warga Indonesia. Mencium tangan orang tua sebagai tanda hormat. Mereka menyebutnya lembut, penuh kasih, dan hangat, sesuatu yang jarang mereka temui di kehidupan modern Jepang. Bagi mereka, tindakan kecil itu punya makna besar, menghargai, menyayangi, dan menunjukkan cinta tanpa banyak kata. Cimoteru no? いっぱいつけてもらったのも大事に思い出してるよ。本当、ありがとう。まず知らないうちにつけてくれたんだもんね。うん。こんなつけてくれるのメルちゃんしかいないと思って。ありがとね、ありがとねって言ってるんだ。大事にしてるよ。あら、ありがとう。
よかあんな可愛いの、ね、見つけるね。ねえ、かわいいからおばあちゃんにあげたよ。大事にしてる。うん。ありがとうね。どっちから来ちゃった？私、インドネシアから来ました。インドネシア。入院者。インドネシア。だからよき、優しい声じゃからね、ここが聞こえ、年寄りよけ。なんて。インドネシア。インドネシア。インドネシアから来ました。そう。ここで仕事しているよ。あっちで。あっちの方で。そうですよ。で、ここに泊まりに来る。そう。ここで泊まれる。晩にはこっち来る。そうです。まあ、気をつけよ。わかりました。ありがとうございました。本当のことよ。涙が出る私は。ありがとう。気をつけんとね。今から車が多いからね。はい。本当ね。頑張ってください。ありがとうございました。金持ったんだよ。気をつけてよ。頑張ってよ。涙が出るな。気をつけてよ。わかりました。もう帰るからね。わかりました。また。元気でね。あなたも元気でね。わかりました。頑張ってくださいよ。バイバイ。いっバイバイ。ぱい食べてね。頑張ります。バイバイ。バイバイ。お世話になりました。ありがとう。サンキュー。熊本南警察署から感謝状が贈られたのは、藤アテュンさんやニラヌルマリサさんら、インドネシア出身の農業技能実習生5人です。南署によりますと、今月15日の午後8時半頃、仕事帰りに熊本市南区の道路を自転車で走行していた藤さんら3人が、道路脇の水路に転落し、助けを求めている80代の女性を発見。深さおよそ1メートルの水路から女性を引き上げ救助しました。インドネシアにはもう当たり前なことです。困ったことがあったら、私たちは、助けてあげなければなりません。そう振り返る、インドネシア人のアディ・レイナルディさん。先月11日、鳥取県大山町にあるため池で、5歳の男の子が溺れているのを発見しました。泥のところです。バタバタ。レイナルディさんは、とっさの判断で池に飛び込み。という状態。変な体で。で、水は確かにこれぐらいある。Bagaimana pendapatmu mengenai ini guys? Tulis di komentar.